Kita buka surah Asy-Syams. Kita awali dengan seperti biasa tilawahnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samaa'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawwaha فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها Alhamdulillahilladzi amarona bitaqwa wa nahana 'anitiba'il hawa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Alhamdulillah, puja dan syukur kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini
dengan rahmatnya, karunia-Nya kita kembali bisa hadir untuk melaksanakan salah satu kegiatan kita, kewajiban kita, yakni thalabul ilmi. Dan pada kesempatan ini seperti biasa kita membaca, mengkaji, mentadaburi dan juga mudah-mudahan bisa mengamalkan yakni Al-Qur'an. Surah Asy-Syams. Surah Asy-Syams adalah yang berarti matahari ya. Yang kalau kita terjemahkan satu ayat per ayatnya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi wadduhaha, demi matahari dan sinar terangnya di waktu duha. Wa di sini adalah wawu ma'iyah ya. Wasyamsi, demi matahari, wadduhaha, beserta terangnya, sinarnya di waktu duha. Kemudian wal qamari, demi bulan, ida apabila talaha, mengiringinya. Ketika matahari sudah tenggelam, maka bulan datang mengiringinya. Wan nahari, dan demi siang, ida jallaha, apabila telah nampak terangnya ya, atau sinarnya. Wal laili, dan demi malam, ida yagshaha, apabila telah tertutup dengan gelapnya. Ayat 1 dan 2 Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan dua makhluk, yakni matahari dan bulan, dan merupakan adalah ayatun min ayatillah, termasuk ayat-ayat Allah. Buktinya Rasulullah SAW ketika terjadi gerhana menyebut bahwa matahari dan bulan ini adalah ayatani min ayatillah, dua ayat, dua tanda kebesaran Allah di antara ayat-ayat Allah yang lain. Jadi banyak ayat-ayat Allah tuh, salah satu yang paling jelas nampak setiap hari adalah adanya matahari dan bulan ya. Ketika matahari timbul tenggelam ya, ini merupakan bukan hanya pergeseran waktu buat kita sebagai mukmin, tetapi matahari ini adalah alarm ya. Jadi alarm. Kalau fajar katanya filosofinya adalah kelahiran, kemunculan ataupun kehadiran kita di waktu fajar mulai muncul tuh yaitu fajar ya. Kemudian beranjak menjadi anak-anak gitu kan, itu waktu duha ya, naik dan jadi duha, dan nanti dewasa sudah mulai zuhur gitu. Puncak-puncaknya panas-panasna nyata waktu duhur ya. Sehat-sehatna ngesang-ngesangna teh ke produktif ya. Nah, itu duhur gitu nya. Doharoh teh gitu, kata doharoh gitu. Panas gitu kan. Nanti asar sudah mulai naon 50 tahun merenya asar gitu. Lamun maghrib tos 60 tahun gitu. Nah, jadi lamun tos maghrib mah wayahna sakedeung deui isya. Nah, isya teh gelap gitu. Nah, itu kata Ustaz Yusuf Burhanuddin tuh seperti itu filosofinya, dari fajar senang lahir gitu. Duha beranjak, kan duha itu waktu yang masih enak banyak lagi main. Dalam Al-Qur'an dikatakan apa amina al-qura duha wa hum yal'abun.
Apakah merasa aman sebelum sebuah penduduk negeri di waktu duha sedangkan mereka sedang bermain? Anu sok arulin saha? Barudak. Ya. Sok sanaos urangnya sekulin keneh urangnya. Nah, ya bubudakeun katanya. Childish eta teh aya apa bubudakeun teh kebawa deuki ke kadewasa. Mata keun bae geus kolot rada bubudakeun sakedeung mah eta teh repeat gitu kan. Ngulang gitu. Jadi subhanallah, jadi betul bahwa duha ini waktu yang paling istimewa, kanak-kanak tuh paling menyenangkan Pak gitu. Di sini mungkin kanak-kanaknya ada yang tahun 80-an banyak, ada 90-an, 70-an banyak. Nah, 60-an. Nah, itu 2 ayat. Jadi sirine buat kita gitu kan. Ketika kita sudah asik-asiknya, lagi sibuk-sibuknya, waktu duhur gitu kan, lagi produktif kerja, maka ada sirine yang pertama, datang waktu duhur gitu. Dibelan Pak, ku Allah teh. Istirahat sebentar, makan, minum, sholat, kemudian kita lanjut ke waktu asar, gitu masih kerja, ya. Di Kahatek masih kerja Pak ya. Wih, 2:30 arwih. Nah, sebentar lagi lalu ada bel yang kedua, sirine yang kedua itu waktu asar, Pak. Ya. Asar teh geus lumayan lah, geus capek gitunya reureuh. Nah, sore gitu kan. Ya, asar teh memeras anggur. Nah, katanya orang tua biasanya kalau sudah masa tua dimanfaatkan untuk memeras anggur gitu kan di kebun-kebunnya gitu kan. Terus mulai iyalah menikmati makanya sebentar lagi maghrib gitu. Cuet gitunya maghrib mah. Dan maghrib itu kelihatan sifat asli. Kalau malam itu kelihatan siapa-siapanya. Kalau di kantor itu kan sulit. Si A, si B, si C kan wah sama gitu kan tipenya syari ribuk. Tapi kan maghrib mah kelihatan. Anu angkat ke masjid berarti ahli masjid. Lamun angkatna ngong adar maghrib lain ke masjid kalah ke mana? Ke mall berarti ahlu mall. Ya, gitu. Komo ahli maksiat mah pasti maghrib tuh terus kamarana. Makanya Umar bin Khattab suka belusukannya bukan siang tapi malam. Kan di malam itu terlihat aslinya manusia itu. Susahna naon beungharna katingali di waktu penting mah gitu. Berapa penciptaan gitu. Nah, kita lanjut ya. Wan nahari dajalaha, dan demi siang apabila telah wal qamari da talaha, dan demi bulan apabila mengikutinya. Nah, kata Mujahid kemarin saya katakan bahwa dimaksud adalah hilal. Nah, ketika matahari tenggelam maka di akhir bulan itu maka terjadi bulan awal gitu. Yaitu yang disebut dengan hilal. Sebentar lagi insya Allah kita diburu lagi rame deh dah memburu hilal apa? Apakah saum itu jatuh hari Selasa? Apakah hari Rabu? Kalau hari Selasa tidak ada pengakuan secara ilmiah, ada yang melihat hilal walaupun imkanul ruyah, itu diikmalkan ke hari Rabu. Tapi kalau ada yang menyaksikan walaupun walau alam saksinya benar ataupun tidak, kita akan saum hari Selasa gitu ya. Itu diburu nanti sebentar lagi hilal. Sama bulan juga bagi umat Islam bukan hanya hitungan waktu komariah muncul maghrib, tetapi adalah alarm juga untuk ibadah ya. Kalau bulan purnama, kalau bulan hilal berarti ada kewajiban saum dan juga bisa berbukanya juga hilal gitu. Kalau sedang purnama ayamul bid itu juga kita diingatkan untuk saum sunnah ya. Maka kata Ibnu Umar pilihan katanya kalau ibadah itu kalau mau Senin Kamis silakan konsistenkan Senin Kamis. Kalau mau saum Daud silakan pangrajina teh saum Daud Pak, pangrajina teh. Tah lamun bade henteu Senin Kamis berarti 3 hari tengah bulan.
lamun teu wae atuh minimal satahun teh 2 kali saum Arafah dan saum naon Pak Asyura. Nah, jadi aya paket-paketna, paket harian gitu nya, mingguan, paket tahunan gitu nya, bulanan dan tahunan. Tapi wayahna saum Ramadan mah harian kayak banyak, tiap hari kita akan saum insyaallah. Kemudian wanahari dajalaha, demi siang apabila telah nampak. Ini juga dikaitkan dengan wasamsi gitu kan. Jadi itu luar biasa. Ayat 1 dihubungkan dengan ayat 3 gitu kan. Wal qamari datalaha wal laili ida yagsaha, apabila malam telah tertutup atau telah gulita. Ya, ini sama dengan ayat 2. Gitu Quran mah Pak. Istimewa nanti susah Quran. Seperti Al-Ikhlas ayat 1 ditafsirkan ayat 3 nya qul huwallahu ahad gitu kan. Katakan Allah itu esa. Anu kumaha Allah esa teh? Pokokna mah Allah esa teh nyata lam yalid walam yulad. Anu keesaannya itu tidak bisa terganggu gugat mutlak, tidak bisa oleh pikiran makhluk, bahwa makhluk itu kan punya anak dan diperanakan gitu. Maka kafir orang yang mengatakan Allah itu esa tapi wujudnya 3 oknumnya gitu. Allah teh esa, jadi kata siapa Allah itu 3? Nah, orang Kristen juga gitu. Kata siapa Allah itu 3? Memang Allah teh 1, cuman oknumnya 3. Pada awalnya dia firman-Nya gitu kan. Nah, kemudian jadi firman-Nya lalu menjelma menjadi manusia untuk menebus dosa. Kan tidak aneh kata mereka, waktu juga 3, masa lalu, masa sekarang, masa yang akan datang. Satu waktu, satu cek mereka. Gitu kan. Eta teh kitu logika trinitas teh. 3 urang we. Kopi itu torabika, ya, ada susu, ada gula, ada kopi dalam satu kemasan. Begitu berenya logina. Ya. Tapi tidak bisa tetap gitu. Lam yalid walam. Nah, ayat 2-nya ditafsirkan dengan ayat keempat. Allahu somad, Allah tempat bergantung. Sekuat apa Allah tempat bergantung? Walam yakul lahu kufuwan mau nandingan gitu kekuatan Allah. Ayat apa? Dan ayat 1 dengan ayat 2, ayat 3 dan ayat 4 itu adalah termasuk ayat-ayat Allah. Siang dan malam itu adalah ayat-ayat Allah. Tinggal di surah Al-Furqan ayat terakhir, ibadur rahmanil ladina yamsuna 'alal ardi haunan gitu. Ciri hamba Allah pertama, apabila dia berjalan di muka bumi, dia adalah wa idza khatabahum jahilun qalu salama. Dia selalu menyebarkan kedamaian, gitu kan? Kemudian ada kalimat dalam surah Al-Furqan itu waladi ja'alal laila wa nahara khilfatan. Allah yang telah menjadikan siang dan malam silih berganti. Datang peuting, leungit berang, datang berang, leungit peuting, gitu we, gitu. Matak lamun dipikir-pikir urang teh berang peuting we gitu. Ya, digorogotan banyak urang teh. Ku ayana bulan, ku ayana eta jadi tanda. Oh, bukan hanya berputar. Coba lihat diri kita. Oh, ternyata diri kita teh dengan digerogoti dengan siang dan malam, usia kita badan semakin rapuh gitu kan. Yang dulu rambut hitam sekarang sudah memutih. Dulu kulit yang kencang dan halus sekarang sudah keriput gitu. Dulu mata yang bengeras sekarang sudah lamur, sing kuring kok bengeras kene jadi lamur sing kuring gitu. Nah, gigi yang rapih sekarang mulai jadi cek Ustaz Aceng mah jika jelema anu diudag-udag ku maungnya ya lumpat diudag ku maung aya tatangkalan wah jangkung tarekel ka luhur ternyata di luhur tatangkalan teh segala aya buahna aya madu aya kaleresan teh terus dirinya teh jelas lah segala aya tenang we sok maung sana
maneh depa mau teh cicing di handap ngadogoan naik teh bisa mau teh itunya aya we beurit bodas beurit naon namanya teh hideung di kokosan we gitu kan ngerasa tenang we sok we tenang we da di luhur loba dahareun nya gitu ai pas kubrag dilila-lilanya ku beurit bodas teh kan ngorok ieu naon jatuh gitu bobo ternyata geus jatuh mah anger we diterkam oge ku maung mah nya naon atuh maung teh naon kematian jadi urang teh udah kematian gitu udah mau ngan supaya urang teh sieun teuing kapikiran teuing mau naik ke kaluhur tangkal naon tangkal teh dunia naon madu teh manisnya dunia duh ku hiburan gitu kan urang teh ka pangandaran katalaga bodas poho urang teh nya kasusah deh itunya hari tahun mah gitu geus lila teh aduh sakedeung deui teh gubrak teh anggar dikerekep deui nya ya itulah takdir kita nya takdir kita mah itu yang penting sambil menunggu waktunya kita menghiasi hidup kita dengan amal soleh gitu kan eta panginten ngajelaskeun susah ya disundakan gitu kan nah selanjutnya wasama'i wa ma banaha demi langit dan bangunannya. Banyak dalam Quran kita harus memperhatikan bagaimana langit gitu kan ditinggikan. Bigori amadin tarawunaha tanpa tiang yang kau bisa lihat gitu. Kalau Baitur Rahim saja tiangnya nggak tahu berapa nih supaya bisa tegak teh. Nya. Wah, belum ceker ayam gitu kan. Aya naon deui ka urang ka kamari kan nyieun ceker ayam nah, ceker ayam gitu. Nah, untuk apa? Untuk tiang supaya bangunan itu bisa tegak gitu kan. Tapi Allah Subhanahu wa taala was-samai wa ma banaha demi langit dan apa-apa bangunannya ya. Jadi subhanallah banyak rahasia-rahasia di langit ini yang ternyata isyarat-isyarat ilmiahnya luar biasa. Ya. Was-samai datir raj'i demi langit yang bisa mengembalikan. Langit itu ternyata punya kekuatan mengembalikan, Pak. Apa diantaranya? Diantaranya langit itu dengan siklus air hujan. Air hujan itu yang selama ini air yang di dunia itu hakikatnya sama, debitnya dari dulu sampai sekarang sama. Gitu. Turun ke bumi, balikin lagi ke ke lautnya, gitu kan? Nah ini sebenarnya udah disistematis oleh Allah. Ada gunung, damnya itu gunung, Pak. Jadi sepertiga diserap oleh gunung, gitu kan. Kemudian ada sungai kan, gunung berkaitan dengan sungai. Masukkan sebagian ke sungai sepertiga. Kemudian sepertiga lagi artesis menyerap ke dalam tanah di daratan. Maka seperti lu teh luar biasa. Nu balik ke laut yang juga yang mengalir dibalikan lagi ke atas. Makanya seimbang kehidupan itu, seimbang. Tetapi ketika gunungnya, damnya itu oleh manusia diganggu, gitu kan? Gunung gelis tinggal sapotong. Tahu ketinggali ke tukang mah dari itu tinggal sapotong, Pak gunung gelis. Gelis teh hareupna di ditu mah geus dekok ditu. Ya. Bah gunung gelis teh indah, Pak, bener. 3 kali tah abdi naik ka gunung gelis teh indah nya. Ayeuna pas ningali subhanallah eta beaknya beteungna geus seep ke perumahan nya. Komo di Garut mah geuningan. Gunung teh seepnya. Damnya sepertiga itu enggak ada. Akhirnya apa? Masuk ke ya jadi 2/6 ya berat. Ya masuk. Akhirnya apa yang terjadi? Wah. Akhirnya banjir di mana? Cikeruh banjir. Berarti Cikeruh teh tanda gunung gelis sudah tidak bisa sanggup sepertiganya damnya gitu. Padahal gunung gelis teh subhanallah waterpassnya itu indah dulu gitu kan. Ya. Garut banjir bandang. NTT ayeuna banjir bandang. Nah, inilah alam sedang berbicara tentang ayat kauniyah. Dibere surat asamsi temental jelema teh, dibere surat ayat kauniyah. Langit demi langit dan bangunannya ya. Langit ini 7 lapis
langit gitu kan. Dari mana batasannya? Kita tidak bisa tersentuh gitu kan. Hanya bahasa Allah yang kita imani bahwa langit ini ada 7 lapis gitu. Langit dunia mah atuh kan, iya langit dunia yang terlihat ya langit dunia atuh gitu kan. Oleh mata itu hanya masih langit dunia gitu kan. Entah sampai berapa ini langit dunia juga kan tidak bisa dimengerti oleh akal gitu kan. Nah ini Pak. Kemudian wal ardi wa ma tohaha, demi bumi dan hamparannya gitu kan. Jadi bumi ini oleh Allah diciptakan bulat gitu kan, kemudian digugat oleh aliran bumi itu datar ya. Pak Abdi tah ngabahasna kamar saya tanya Pak, bumi itu datar gitu. Jadi bumi itu datar panon poe teh kekuringan digigir sana gitu. Walau alam gitu. Nah ini sebenarnya demi bumi dan hamparannya menunjukkan tentang ayat-ayat Allah ya. Dalam ayat yang lain bagaimana Allah Subhanahu wa taala menghamparkan bumi yang bulat ini saking gedena, jadi diameter bulat teh teu karasa gitu kan. Urang teh leutikna berarti urang teh dabah ngarayap lemet leutik malah sebut dabah nya. Jadi saking leutikna anu buleud oge teu karasa nya. Bayangkeun lamun urang bumi teh karasa beuleudna di Cipasir teh terus mana Baitur Rohim teh ka ciri jolol ka ciri nya gitu. Lapang bola juga tidak terasa bulatnya. Bayangkan kalau lapang bola terasa buleudna gitu. Kiper ka kiper teu katingali gitu. Gitunya. Ya, demi apa bumi dan hamparannya. Nah, ini awal surah As-Samd ini membicarakan tentang keagungan Allah Subhanahu wa taala gitu kan. Jadi disebut matahari, disebut bulan, disebut siang dan malam. Intinya apa? Intinya untuk mengingat Allah. Gitu. Makanya bagi kita adanya siang dan malam itu betul-betul ingat kepada Allah. Liman aroda ayadakaro au aroda syukuro. Ya, surat Al-Furqan. Pergantian siang dan malam atau pergantian matahari dan bulan ini adalah ayat bagi orang yang liman aroda ayadakaro supaya ingat kepada siapa? Allah. Ayeuna sakedap deui Isa aqimis sholata lidzikri, dirikan salat untuk ingat kepadaku ya. Jadi salat itu untuk ingat kepada Allah ya. Kemudian juga Allah melanjutkan, nah itu sampai kemarin itu sampai ayat itu ya. Sekarang kita lanjutkan. Wa nafsiu wa ma sawaha, demi jiwa dan apa-apa yang disempurnakannya itu. Jadi Allah Subhanahu wa taala menyebut kita itu dengan nafsin ya, dengan nafs. Kullu nafsin da'iqatul maut. Setiap nafas, setiap jiwa pasti akan merasakan mati gitu. Nah, urang teh nafsun ya, dipanggil ku Allah ya nafsul mutmainnah gitu kan. Hei jiwa-jiwa yang tenang gitu. Ai urang mah bedana orang mukmin, orang muslim, jiwana teh tenang gitu. Mutmainnah, Pak. Ari jiwa orang kafir mah ada sebut la ammaratun inna nafsa la ammaratun bisu. Sesungguhnya jiwa itu mendorong manusia ke keburukan ya, nafsul amaroh. Nah itu disebut nafsul amaroh. Kemudian ada nafsun yang tingkat masih menyesal yang disebut dengan nafsul lawama. Disebut dalam surah Al-Qiyamah la uqsimu biyaumil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawam. Demi hari kiamat dan demi jiwa yang menyesal pada hari kiamat. Jadi orang kafir mah menyesal gitu. Hanya bisa menyesali pada hari kiamat teh. Ya. Kemudian ada jiwa lagi apa yang lebih baik lagi, yaitu musawwalah. Ya. Jadi orang mukmin tapi masih goncang, Pak.
Jadi orang muslim mukmin tapi jiwanya masih goncang, masih rapuh gitu kan. Teu kaop aya angin kawetan ngilu kawetan, angin ngolor ngilu ngolor, kumaha angin Pak ya, siga ngapungkeun lang layangan kumaha anginnya lang layangan gitu ya. Nah ini Pak, jadi nafsu lawam musawalah mah juga siapa tokohnya di Quran? Samiri Pak ya. Ketika Nabi Musa pergi ditinggalkan nya Bani Israil teh sabara 40 hari dititipkeun ka Nabi Harun tah sana panguruskeun ningali we patung sapi ceuk Samiri teh itu jiga pangeran urang teh nya ngasud lain orang Bani tah eta teh Nabi Musa teh sabenerna mah ibadah teh ka dieu sana ibadah teh nah sabab patung sapi teh bisa bersuara walahu huwarun dalam Quran sing horeng patung sapi teh aya bolong nya lamun katiup ku angin bakal kadangu sora abong jalma anu musyrik gitu. Jadi cek Allah orang Bani Israil mah modal kamusyrikan teh gede teu kaop ningali anu aneh sok dikeramatkeun. Matak Samiri teh pas ningali patung sapi teh dianggap hada min asari rasul tah ieu teh cenah ajaran peninggalan Rasul. Mantak akhirnya Nabi Musa pas pulang dari menerima wahyu teh kaget. Kenapa? Bani Israil sudah menyembah naon? Patung sapi, pedah soraan gitu. Padahal sora teh katiup angin gitu. Teu kaop ningali kuburan di boehan, langsung we nyararuuh gitu. Teu kaop aya batu anu aneh gitu nya. Si ponari bisa nyagerkeun anggering wah tah gitu teh jiwa musawalah. Pas ditanya mah agama naon Islam ngadangu tadi si cung-cuing majarkeun aya naon maut tah si cung-cuing aduh usir aya nu maut padahal usir si cung-cuingnya nu maut mah heureuy. Nah ini Pak berarti jiwanya musawalah. Nah, makanya dengan tauhid, dengan pengajaran tauhid inilah jiwa kita itu akan panceg kepada Allah. Ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah gitu. Jiwa-jiwa yang tenang dengan tauhid. Melihat fenomena teh kembalikan ke Allah. Orang bertauhid mah ya. Kembalinya kepada Allah. Lihat gerhana matahari, takbir mengagungkan Allah. Ini ka masjid salat. Ari musawalah makan masih bingung mah langsung aya naon gerhana matahari majarkeun matahari dileg-leg sana kubuta gitu. Nah jadi we tatakolannya ngaraba-raba di papantes maka ditakolan supaya sieuneun cenah nagana supaya sieuneun butana gitu kan. Pernah halaman gitu musawalah baheula musawalah ayeuna mah alhamdulillah mudah-mudahan we utas mutmainnah. Tapi kade kadang-kadang keimanan ge sok goncang gitu. Nah, jiwa itu oleh Allah fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ilhamkan ke dalam jiwa itu, setiap jiwa itu fujuraha keburukannya, kemaksiatannya, bisikan-bisikan kemaksiatan, fajirnya, wa taqwaha dan diilhamkan pula oleh Allah itu bisikan-bisikan ketakwaan. Maka setiap hari dalam hadis dikatakan bahwa setiap hari itu ada dua peperangan dalam jiwa kita itu. Adalah lamatul malaikat, ada bisikan ajakan dari para malaikat, ada lamatus syaiton, ada juga bisikan dan ajakan setan. Ari malaikat makhluk pasti taat, mustahil maksiat gitu. Jadi malaikat mah makhluk anu pasti taat. Dalilna surah At-Tahrim-nya la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun gitu. Teu maksiat. Matak ajakan lagi kan upi hadeun we malaikat mah. Ngaji euy, ngaji Petrohim nya. Tuh.
kayak penting sekali tahajud gitu kan, gitu. Kusub gitu kan, gitu. Naon deui kajian malam Rebo alinsan teu malaika hari setan kumaha Persib rame gitu. Tiris kusub mah sampai deui aya subuh esok ke aya deui subuh mah tahajud teh pas ulang teh semangat tahajud teh kan cek setan mah ya, jangan dikira dengan was-was sedikit halus cek setan teh peureum hayam heula we kitu kelah tahajud mah jam 3:30 ke nyalse keneh ieu mah kada 2:30 atuh sok peureum hayam cuk urang teh heulah peureum hayam ai peureum hayam sing goreng peureum ya pas udang teh geus ieu ge geus kariwat aduh kabarangan tah eta dua nya berat Pak tapi tidak kumaha urang ya teh dua bisikan teh modal bagaimana sikap kita menyikapinya. Kalau Rasulullah itu kalau ketika ada bisikan yang negatif dia berjalan sebaliknya gitu. Rasulullah mah ketika ada was-was dari setan teh tong salat Rasulullah gitu kan. Bedanya teh ya, mantapnya jiwa Rasulullah teh udah tumaninahnya Rasulullah teh hampang gitu. Mata jiwanya mutmainah, jiwanya para sahabat, jiwanya Rasulullah diajak sholatnya begitu nikmat. Ya. Maka Rasul mengatakan ju'ilat lias sholatu qurrata aini, jadikan sholat bagiku adalah sinaran mata atau hiburan untuk diri. Mata para sahabat mah sholatnya para ranjang, dugikeun ka Rasulullah nya sholat malam nage sampeana dugikeun ka naon? Baru 11 rakaat teh cacap tengah wengi dugikeun ka taraweh nage kan pernah Rasulullah 3 hari 11 rakaat Rasulullah taraweh teh ya gitu kan cacap dugikeun ka subuh. Nah sauna dina riwayat zaman Umar 11 tah nyata di imaman ku Tamim Adari sareng Ubay bin Ka'ab dina Muwatta nya 11 rakaat hampir 200 ayat. Makanya sahabat teh menggunakan tongkat salat teh. Kunaon? Saking panjangna. Maka konon katanya ada kesepakatan diperbanyak rakaatnya supaya teripuh teuing. Maka nu 11 teh jadi sabaraha? 23 gitu. Tage walaupun riwayatnya tidak ada yang marfu eta teh. Ya, tapi ya anggap saja itu hazanah keilmuan. Diperbanyak rakaatnya karena saking panjangnya. Da aya nama parebutna lain ingin panjang rakaatna sebenarnya. Nya, hanya pa jumlah rakaatna parebutna teh. Ieu 11, ieu 2, 3. Sebenarnya lamun diukur jeung Rasul mah teu nyunah kabeh oge, nya. Nah, 11 teh panjang, 2, 3 cepet. Bahkan aya nu 7 menit, 2, 3 teh. Subhanallah. Cek Imam Syafi'i mah rukun salat teh tumanina minimal maca sakali subhana rabbiyal a'la minimal subhana rabbiyal azim. Ieu mah da bujang-bujang maca subhana rabbiyal a'la sigana teh eta oge pas encan oge ieu siga per we gitu batal salatna nya batal pas salatna nya mata mendingan 11 rakaat we jika petunjuk Rasulullah tapi dengan bacaan yang tenang gitu Pak. Seperti itu. Ya. Kemudian qad aflaha man zakkaha. Ya. Selain ada bisikan-bisikan itu nah membuat efek ketika jiwa mengikuti keburukan, ketika jiwa mengikuti kebaikan maka ada efeknya. Apa? Qad aflaha man zakkaha. Sungguh bahagia orang mensucikan jiwanya. Ya. Jadi urang teh Pak, jiwa urang teh lir ibarat cek Rasulullah mah kain anu bodas gitu. Ketika kita sehari-hari pasti jiwa atau kain yang putih itu akan kena noda dengan sendirinya. Mengapa? Karena kita itu selalu masuk dengan dosa.
sok sahapa acungkeun tanganna anu sapoe ieu teh dosa moal anu bisa da sadar urang teh sapoe oge loba dosa can dosa di jalannya aya nu wah loba anu ketinggalian nya mau di pabrik mah matak di pabrik mah bisa nundukeun pandangan teh pahala teh leuwih gede tah teh daripada nu di kantor gitu da kantor mah dihareupeun laptop we gitu. Nah, bagaimana caranya? Di antaranya jiwa kita itu disucikan. Banyak cara menyucikan jiwa dalam Quran. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih dengan cara zikrullah. Astagfirullah. Ningali anu teu pugu astagfirullah kan tadi teh geus ternoda astagfirullah dicuci kan gitu kan? Gitu. Mata terugi urang teh istighfar teh. Nya dengan istighfar itu banyak mensucikan jiwa. Loba we istighfar urang teh. Astagfirullah, astagfirullah kitu da teu bid'ah moal. Nya Rasulullah we 75 kali sampai 100. Ari urang saingetna kadang-kadang geus salat teh 3 kali 5 ge 15 gitu. Nya kadu tambah we aral ku budak astagfirullahaladzim ai maneh anak saha kan gitu. Istighfar dirinya mah da lain mensucikan jiwa da eta mah tanpa sadar gitu. Ya, astagfirullah nya. Nah, pas sholat kemudian dengan sholat. Sholat urangnya cek Rasul teh ibarat sungai yang 5 sungai. Nah, urang teh ini sapopoe balik ka imah teh aya 5 sungai. Setiap sungai mandi cek Rasul teh. Apa yang terjadi? Layab qamin daroni cek para sahabat, ya tentu tidak ada lagi daki yang tersisa ya Rasulullah. Ya, begitulah sholat yang 5 waktu. Tadi orang teh geus nyentrek budak, tadi teh nya lohor teh datang asar di hampura gitu kan. Asar molototan pamajikan dosa. Datang maghrib di hampura. Banyaklah gitu. Tapi lebar lamun urang teh naon di umar sholat urang bari jeung teu ngerem kana dosa teh ke salat urang teh seep dipake mupusan we kitu nya mendingan urang teh coba untuk sekuat tenaga untuk menahan maksiat supaya salat kita menjadi timbang. Kemudian apalagi penyuci jiwa termasuk zikir apa sebaik-baiknya itu membaca Al-Qur'an. Kata Rasul membaca Quran itu seperti api yang memakan karat-karat karahaan tina naon besi. Tinggal we besi lamun dibakar karatan dibakar mah jantan herang deui. Nah, itulah membaca Al-Qur'an. Tak alhamdulillah tos taramat cenah odo cari ye. Acan wa. Can setornya. Alhamdulillah tos sama taramat. Nah, ini dengan hikmahnya setiap hari kita membaca Al-Quran 1 hurufnya 10 kebaikan. Apalagi melangkahkan ke masjid. Ini termasuk penyuci jiwa, Pak. Salengkah itu diampuni dosa. 1 langkah diangkat derajat pahala. Makanya Abu Hurairah itu orang yang paling pelit melangkah ke masjid. Lain alim ke masjid pelit. Seutik Abu Hurairah. Lamun lempang yang Abu Hurairah hararese. Cek para sahabat Abu Hurairah meni hararese. Hayu urang ngagega ke masjid, keula lebar euy. Mana mah salengka teh kitu, urang mah kieu aduh dilobaan. Ternyata berdasarkan hadis paling banyak melangkahkan ke masjid. Matak awet-awet tak abi uyun di dinya teh sing leutik we gitu. Ya. Datang ka dieu beres berjamaah. Da qomatna cepat. Nah, rahimakumullah. Nah, itu sampai ada Sa'ban ya. Sa'ban itu kan ketika meninggal leungiteun Rasulullah ka mana Sa'ban? Berjamaah. Sa'ban teh pas Sa'ban itu yang terjauh Pak di Masjid Nabawi itu dia tuh di tepi Madinah Sa'ban teh. Ya. Ketika berjamaah, nah Sa'ban disusul teh ka rumah tos teu aya ngantunkeun. Ngancek istri nate ngagorowok pas sakaratul maut teh rada kepikiran naon ngagorowok teh nah teu jauh nah teu leuwih jauh
nah teu leuwih kandel, nah teu kabeh kitu nya. Cek Jibril teh eta teh ngagorowok teh lain nanaon, eta teh cek Jibril mah mubasyir, kabar gembira. Jadi Sauban teh ketika meninggal teh diperlihatkan amalnya. Salah satu unggulan amalnya ada 3. Pertama, dia itu suka berjalan ke masjid. Ternyata diperlihatkan sebuah kedudukan di surga, tapi ternyata masih ada kedudukan yang lebih tinggi. Umat carana dengan lebih jauh. Cek Sauban ketika sakaratul maut kan dina surat Qaf ayat 22 teh kan dibukakan kan, ditinggalikeun tempat teh. Ngagorowo, aduh lah mau lebih jauh mah. Hanjaka sana imah teh tiba itu rohim teh lain di Ciherang kan gitu. Di Alhamim sana apa gitu mang oh untuk di itu sana di mana Bakan Jawa. Gitu. Nah, aya deui anu ieu sana kadua lebih kandel. Ternyata Sauban pernah keluar masjid waktu malam, dia menemukan seorang yang telanjang tidak memiliki baju, kedinginan. Kalasan Sauban memakai 2 pakaian, hiji pakaian dalam seperti lah baju koko, yang kedua pakai jaket. Keur tiris teu pake ieu cenah. Dibikeun we anu baju biasa na kokona, pake anu jaket bener kan haneut keneh gitu. Ternyata kedudukannya diperlihatkan. Oh, ternyata aya kedudukan yang lebih tinggi. Lamun teh harita dibikeunna jaketna bae we urang make kieu gitu. Anu terakhir mah naon? Nah untuk kabehanana sing horeng pas Sauban nuju ngopi tah roti gitu, pas bareng ngahuap aya fakir miskin sabelah ewang we seteng-seteng gitu. Ari pek teh pas di akhirat teh aya kedudukan yang lebih tinggi. Mun baheula teh roti teh bikeun sekalian bae urang mah puasa-puasa gitu. Jadi aya menyesal tapi menyesalna baik. Terus ada nih banyak tamat asumsi masih panjang Pak ya, kita lanjutkan nanti ayat yang berikutnya. Aqulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.